Une page de la musique vient tristement de ce deux pionniers américains du rock et de la country Don Everly, du duo Everly Brothers, est mort samedi. Les hommages depuis pleurent. Quand la nouvelle dimanche, le Country Music Hall of Fame a ainsi rappelé qu'il était un des artistes les plus talentueux, et ayant eu le plus d'impact dans l'histoire de la musique. Décède à 84 ans à Nashville, dans le Tennessee, capitale de la musique country. Il formait avec son frère Phil un duo influent pour ce genre musical typique des États-Unis. À cause de sa mort n'a pas été communiquée, dont avait survécu à son frère, décède en 2014 à 75 ans. Le duo a enregistré son premier disque en 1957, chantant en chapitre R des mélodies de musique country de leur Kentucky natal. Leur musique a influencé toute une génération de groupes dans les années 1960. À commencer par les Beatles, John Lennon et Paul McCartney, qui au début de leur carrière se faisaient surnommer les Forever Simon and Garfunkel. Les Beach Boys ou encore les Beatles leur doivent également cette façon de chanter en harmonie. Leur influence dépasse même leur renommée, avait écrit Paul Simon dans le magazine Rolling Stone, qualifiant le duo de plus important de chevelure gomini, fine cravate. Les deux frères cultivaient au début de leur carrière un look de garçonsage, et ont débuté leur carrière à Nashville, la mecque de la musique perse en 1957 avec une de leurs chansons, Mad to Love, sera reprise en 1962 par Claude Franco, qui en changera les paroles, sous le titre Belle, Belle, Belle. Mais la suprématie des Beatles dans les années 1960 a eu raison du succès des Everly Brothers, qui sombrent dans la drogue et l'alcool et s'affrontent de plus en plus souvent hors scène. En 1973, le duo éclate en plein milieu d'un concert dans le sud de la Californie, pour ne se reformer qu'en 1983 à l'occasion d'un concert au Royal Albert. Les frères ont produit 2 albums dans les années 1980 et jouent quelques concerts dans les années 1990, mais en restant des étrangers nous sommes complètement différents, sauf quand nous chantons ensemble, avait déclaré Don Everly au Los Angeles Times en 1999. Je suis un démocrate libéral. Il est assez conservateur. Les deux frères partis, le monde de la musique est désormais un message ont ainsi afflué après l'annonce de la mort de Don, de la part notamment de Carole King, Roy Orbison Jr., ou encore Julian Lennon qui a déclaré dans un tweet « RIP Don des Everly Brothers », qui avec son frère Phil a écrit parmi les chansons les plus mémorables de tous les temps.